Бир гюн эртен къабурлардан сынташ чыгъып гелгендей, эренлеге эркек кюйде сынташ салам бергендей, бир орамдан айланып, о бир орамгъа чыкъгъандай, бирден эки ону гёрюп, юртда нечев къоркъгъандай, онггъа бурмай, солгъа бурмай, бир сама сынташ дагъы къапутунда танкъ этгендей, бир уьйню юртбашдагъы, шо уьйден де бир мазаллы улан чыгъып гелгендей, адагъандай абзарына Азраил гелгендей. Сынташ айтгъан: «Заманым ёкъ мунда узакъ турмагъа, гелмегенмен сени булан узакъ хабар къурмагъа». Артда буса сынташ шону тартып уьйню четине, урушмагъан, урмагъандай, тюкюргендей бетине. «Гьали энни оьлмесенг сен, минг яша», — деп айтгъандай, гелген ёл булан сынташ къабурлагъа къайтгъандай, болгъандайлар сынташ ону атасыны сынташы, абур этип ятлар салгъан, абур этмей оьз яшы. Башы баргъа ойлашмагъа зат бар мунда, къурдашлар. Арив болмас къапубузгъа къакъса гелип сынташлар. Ай, сав.